Banyak kunang daerah. Eh, kadang mato takantuak ye, nolok. Ya, siang nah, siang. Buka sorang. Kalian bisa buka. Hah? Oke. Bang? Kalian lai bisa buka. Lai, lai. Ah, buka ka 2 jam, sajam satangah. Malam, eh, malam, buka malam, oh. Ayo buka. Taruih. Lah ado isi. Lah ado isi ke? Bantu lah isi buka malam. Bukan, lai ado isi. Lah isi. Ado ya. Kosong, kosong. Ya, nak malam buka Komal tu ya, buka Komal, rajin buka Komal tu. Iya, karajo banyak lah. Malam lagi ya, proyek di sini. Halo, Abang Sari Taman Mah, welcome. Kato ang ndak ado karajo. Karajo le, paling lamo sajam. Ayah milikku, welcome. Silakan bergabung, silakan naik, Bang. Bantu-bantu, Bang, tetek lari, Bang, ya. Lah, mamak tu, lah. Bantu, Bang, tetek larinya. Mai Ru ni, mai, ah. Ru tasanda, namo Ru. Lah paniang ni, lah panik. Tu je baru baliak paka dari Riau, yang masak paniang. Iyo, ko, apo pulang, malam. Bukan siang. Ah. Siang malam. Adiak iyo nan tabayang, mimpi denai. Asik. Anak kiri ari. Urang kek pulang, paruik itak, ya, makan dulu. Oh, iya. Jadi, amaknyo tu, Mak, amaknyo lah ningga, eh? Ya. Dia mangko pulang kampuang lah. Kakaknyo ado samo Mondo itu ado Ijon ni, dek, ado kamar di situ. Itulah, kamar tu Ijon tu ka boi. Ya, maksud tadi, ndak pernah nelpon, ndak nomor telepon, ndak ado dah, Facebook lah ndak ado dah. Itu ndak ado. Ah, beko tentang lah, kaji dulu. Assalamualaikum, Mak Sultan. Welcome, Mak. Silakan, selamat sore. Silakan bergabung. Halo, Bang Robi Kurniawan. Welcome. Silakan naik bergabung. Buka koma sorang tu, gabung sakali masuak nyuruah urang lua tu. Awak sadang sibuk ge. Kalau urang-urang lua tu capek ka kombangnyo. Dia baru bocik, lah 2 hari dak tahu cek apo lah. Tu cak Heru ka, oke. Yo, Heru, Heru. Ah? Iyo. King. Ha. Heru tu. Iyo. Ah, cubo ambiak HP Heru yo. Kenapo nyo ambiak barang nyo, nyo dah kenapo ha, wah. Ah. Cubo tak tolek, cubo agak kaki.